cov niam cov txiv, tav twb yuav tav su ces kuv tus phauj los ua su rau peb sawv daws noj seb, peb noj seb puas qab nrog peb soj qab noj na. Tam sim no ces tav su na, tav su ces Laim wb los ua su ua tsis muaj tsis noj ces wb ua kua xyoob no hmo. Wb pem los lawm ob peb tug ntsuag los ces muab ntsuag ua su peb noj. Kua xyoob no ces thauj taws na, ua su noj tas Laim peb yuav pem thauj taws na. Ua su noj tag ces peb yuav pem thauj taws. Muaj ntau kawg thiab na. Qhov no yog kuv tus phauj qhov xwb. Tsis muaj dab tsi ua su ces ua ntsuag ua su xwb na. Ua ntsuag xyaw pov tsw quav xwb na, tsis muaj dab tsi ua su ces lam noj no xwb. Xyaw pov tsw quav thiab xyaw ob peb lub ntsis taub xwb. Peb ces nyob toj siab ces tsis muaj hnub no nqaij noj li na. Noj li noj mov, tej thaum ces tsis muaj tsis noj ces noj mov tsuag kua txob thiab noj mov ntse dej xwb. Toj siab tsis muaj txiv neej pem tua nas ces peb tsis noj nqaij nas. Peb noj cov nqaij dawb nqaij poj niam xwb na. Muab tua thua li no kom me me aiv ces thiaj li tsis iab, muab hu ces thiaj tsis iab. Muab phua kom me aiv ces twb tsis iab. Yog tias cia nws loj loj ntawd ces pes coob coob thiab ces nws tsawg tsawg thiab nws iab na. Nrog Laim ua su noj seb ua puas lawv qab na, tsis tau txawj ua ces tsis txawj ua los kuj thov zam txim, ho cov tsis txawj ua los nrog wb ua, tsis txawj ua thiab na. Yeej tsis tau ua dua noj li noj los. Peb noj ces peb hau ntsuag kua txob xwb no ces peb tsis paub ua ces tsis muaj tsis ua su ces xav xav los muab ua xyaw pov tsw quav thiab xyaw zaub ntsis taub me me no. Ua seb puas qab na. No ces phua laib, phua laib ces muab tso hauv lauj kaub xwb. Qhov cub tuaj tag li. Ntau kawg thiab. Tam no ces kuv tus phauj los muab qhov dej hliv rau hauv na, tsawg tsawg ces dej tsawg zog ces hliv qhov dej rau. Xya yim leej kiag na, peb coob tiag tiag peb tsev neeg, peb lub txeeb dej ces zoo li no xwb. Toj siab ces ua txeeb dej los ua txawv, tsum mab no tsum mab xyoob xwb na. Peb xyoob ua xwb. Ntsev, rau ntsev me me rau. Peb tsis muaj pas les ces peb tsis rau pas les, peb rau ntsev xwb. Pas les ces tsis tau yuav los. Peb. Ib, ob. Hauv no yog pov tsw quav na. Pov tsw quav no, tsis muaj tsis xyaw ces lam ua pov tsw quav rau. Pov tsw quav rau thiab thiaj li qab thiab na. No yog zaub ntsis taub, zaub ntsis taub kuv de muaj plaub tsib lub ntsis xwb. Coj los ua rau kom nws hnov tus ntxhiab xwb. Tshav ntuj kub kub ces laj laj mus nram vaj ces xawb ob peb lub ntsis taub no nyob ntawm qab tsev xwb na. Xawb coj los xyaw me me rau kom qab xwb. Tshav ntuj kub kub ces laj laj mus de de puag nram vaj ces xawb me me ntawm ua xwb. Los xawb me no rau noj kom hnov ntxhiab xwb. Pov tsw quav ces tsis hlav ces de laib npaum no xwb na. Ces lub me me xwb. Tab tom ua ntxhiab kom qab xwb na. Coj pes tsaug ces ib pliag dej npau ces yuav muab rau hauv na. Lub hauv lub pob no na. No ces ua pov ntsuj quav tas ces los muab tub dub tsoo tso na. Muab tus tub dub tsoo muab kauv, tsis aus nplooj ces. Ua no ces thiaj kom ib nyuag tsis qab zog na. Ces kuv tus phauj muab tsoo lawm na. Peb Hmoob toj siab ces ua noj ces ua nyuaj yooj yim no xwb na, tsis ua nyuaj li noj nqaij ntau ntau yam na. Nyob toj siab ces phaj tsum los yog phaj tsum xyoob xwb na. Phaj tsum xyoob xwb na, lub zoo li no xwb loj loj kawg ces neeg coob coob ces lub phaj tsum loj. Ces kuv tus phauj yuav los pes tsaug cov pov tseg quav rau peb sawv daws noj. Peb coob coob leej kawg li, noj mus cas los noj tsis txaus li na. Tsaug pov tseg quav thiab ntsis taub. Ces kuv tus phauj tau mus na, mus tsaug ntsis taub thiab pov tseg quav na, seb mus nplhaws ces no ib pliag peb yuav coj mus thaub taws na. Kab nrig no Hmoob toj siab lub zos ces zoo li no xwb, tsis muaj tsi li Hmoob toj siab lub zos. Rau sab qab tsaug me me xwb os. Ces no kuv tus phauj tau los, wb tau los tsev rov qab mus ua su dua na. Yuav mas quaj ntse qees xwb. Ces ntawm no ces kuv tus phauj, dej puas tau npau? Yog dej npau ces yuav muab cov pov tseg quav thiab cov ntsis taub ntawd rau na. Ib pliag kom npau zog tso. Ces ntawm no kuv tus phauj los chob lus suav ci na. Dej tsis tau npau ces yuav tau kua txob, yuav tau lus suav ces wb los chob lus suav, dej npau ces ua zaub siav ces wb yuav ci lws. Yuav ci lws rau peb noj na, rau kua txob xyaw rau peb noj. Peb Hmoob toj siab ces yog tsis muaj kua txob ces noj mov tsis qab li. Ces yuav noj ib pluag mov twg los yuav tau cov kua txob qab qab no thiaj xav noj thiab. Ces ab laim wb los chob lws ci tuav xyaw kua txob noj thiaj qab. Thaum tshaib tshaib plab ces noj cov no los nkaus qab kawg li na. Noj yeej nov qab qab li na. Peb, ces ntawm no ces kuv tus phauj los chob lus suav. Chob lus suav twb yuav laib na, yuav coj pes ci rau qhov cub. Chob lus no ces ua su tuav kua txob noj mov xwb. Ib pliag saum toj no ces zaub npau xwb. Chob tau ntau os li no xwb na. Li ntawd, li ntawd. Noj ntau los qaub qaub xwb na. Dej npau na. Npau ces wb los rau zaub ntsis taub thiab rau pov tseg quav na. Rau pov tseg quav rau ntej kom tsis tsw qab rau mas rau zaub ntsis taub rau. Rau tag nrho kom pov tseg quav rau pom. Rau zaub ntsis taub rau hauv ces muab do ib lwm li no rau. thiaj li tsis qab heev ne. Ces kuv tus phauj los tuav kua txob na. Tej. Cia li tuav na. Kuv tus phauj twb cia li suav rau hauv ces kuv tus phauj los saj seb yam zaub puas qab, tsis tau qab ces yuav rau ntxiv na. Qab ntsev thiab. Tau muab txhwm txhwm rau na. Tau qhov lub suav na. Koj cia rau qhov cub kom siav, kom ib nyuag siav zoo ntawd na. Muab cov zaub tsaws ces nws twb siav na, muab cov zaub tsaws cia xwb. Tsis qab ntxiag, no tus ntxiab tsis qab ntxiag. Tsis pom tsis quav tsis qab ntxiag tab sis mas saj tsis muaj tsis rau ces muaj toj siab ces qab no ces qab kawg. Tsis zoo li nyob nram nroog rau pas lais rau ub rau no, rau ntsev peb no. Ces ntawm no kuv tus phauj muab cov lus suav tsaug ces muab tev na, muab tev tsaug txuj khib ces yuav tuav. Muab cov kub kub hnyiab no tev ces muab tuav. Tuav nyoos yeej qab thiab tab sis mas tuav nyoos ces tej tug noj tsis haum ces nkaus xav xav tsis xeev siab, ces thiaj muab ci. Ces kuv tus phauj tau muab cov lus suav no tuav na.